le satyre. Homme, j'entends ta plainte. Écoute aussi la mienne. Vois, j'ai reçu des mains de la tritonienne. La flûte merveilleuse et le tyr sont chantés. La grappe de l'automne et le rose d'été ont mélangé leur phare au bistre de ma joue. Le pampre rouge et vert mes cornes se nouent. Le désir du baiser fit ma bouche lipue. En moi, le dieu qui rit devient un beau qui pue. Et ma bouche s'ébrèche et mon rire s'édente. L'abeille qui bourdonne en la ruche vivante, si j'approche, me pique à son aiguillon d'or. La poursuite m'y souffle et la halte m'endort. Le lierre m'entrave et la branche m'écarte. L'arc se rend dans ma main sans que la flèche parte. Et le tir se brandit, se brise à mon point là. L'écho qui m'appelait ricane sur mes pas. La dryade s'échappe et la nymphe s'esquive. Le ruisseau vif me raille au rire de l'eau vive. Et les oiseaux moqueurs se posent sur mes cornes. Et ma flûte s'enroue et siffle des airs mornes. Car ses trous sont bouchés et sa tige se fend. Mais demain, à tâtons, ne prennent que le vent, presque aveugle, mes bras, hélas, ne sont plus faits, pour étreindre la nymphe au creux des roseaux frais, dormant dans l'eau qui passe, ou nu au soleil tiède. Là, je viens, le soir tombe et je m'assieds, je cède, mon tirse est plus ardent et ma flûte est plus gaie. Laisse-moi la suspendre en l'ombre, fatiguée. Près de ton glaive tort qui reste dans la gaine. Laisse-moi boire l'eau de ta douce fontaine et marchons vers la mer où les tritons divins qui n'ont jamais connu les viandes et les vins sur la grève où gémit le flot intarissable gonflent leurs conques d'or ou dorment sur le sable.